les ha ido bastante bien. Continuamos y consigamos el resto del norte de Francia. Claro que sí, Canadá. Devolvamos esta tierra. Miren a todos estos miembros. Tenemos a los británicos, tenemos a los británicos, tenemos a los canadienses, tenemos a los australianos y a los neozelandeses. ¿Cómo voy a perder? Usted está en una posición fuerte. La número uno en ponerle mucha emoción a cada brindis. Nueva, con tecnología Absorb. Absorbentes, resistentes, hojas gruesas. Nueva con tecnología Absorb. La marca número uno en absorción es para todos. Nueva Nova, una marca de Sofis. Hora de encontrar Noruega porque cayeron muy rápido. ¿Qué quieres decir con eso? ¿Cómo lo van a hacer? Siente alivio en los 2 minutos. Y adiós al dolor de Este es un juego de Roblox llamado Stewardess. Desde su lanzamiento hace 20 años, Roblox se ha convertido poco a poco
cada año. Desde juegos con miles de millones de partidas hasta títulos como Steer the Spears. Sí, este juego salió en 2005, cuando Roblox todavía se llamaba Dynabros. El sitio lucía así, y yo tenía 2 años. Sin sorpresas, mueve la esfera, meter la esfera por el aro. Sí, gané. Es muy sencillo. Sin embargo, Steer the Spears es tan antiguo que ni siquiera esta recreación es precisa. El creador de este juego, Michael, del que ya hablamos,